Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt Awal Ṛṛay. Ad neffeɣ, ad neǧǧ tamurt-nneɣ, tiwaculin-nneɣ akked iẓuran-nneɣ. Lɣerba d targit i waṭas n yemdanen, ɣas akken abrid-is yeččur d aṭas n yisteqsiyen akked waṭas n wuguren. Ɣef waya, ass-agi awal ad yili ɣef lɣerba d wayen icudden ɣer ɣur-s. Ihi, yerza-d ɣur-neɣ yiwen inebgi s wazal-is, wagi d Yasin, créateur de contenu sur les réseaux, i d-yettpartajin les expériences-ines akked waṭas n medden. Lɛeslama-inek a Yasin. Azul a Ṭawes, azul akk fell-awen, azul wid i d-yettwalin. Tanemmirt-nwen mi d-tɛerḍem ass-agi. Ad k-iniɣ tanemmirt-inek i keččini imi tqebleḍ leɛraḍa n wass-a. Avec plaisir, y a pas de problème. Donc, i wakken ad nebdu, ad k-d-iniɣ a Yasin, est-ce que tzemreḍ ad d-présentiḍ iman-ik i wigad i k-yessnen, i wigad ur k-nessin ara, parce que ahat aṭas n lɛibad i k-yessnen sur les réseaux, mais llan daɣen igad ur k-nessin ara. C'est normal, oui. L'équipe, azul fell-awen. Donc, nesɛa une colocation dans un studio du département 95, la ville de Cergy. Je suis là juste pour transmettre leur message, ad sen-xedmeɣ des annonces. La jeunesse, ɣer-neɣ sin les postes de travail, la livraison, donc neḥwaǧ deux personnes, soit deux hommes, neɣ deux femmes, neɣ une femme, un homme, المهم, peu importe. La jeunesse, yeɣli-d umkan n uxeddim, abrid-agi neḥwaǧ coiffeur homme, donc ilaq ad yili professionnel, ad wen-iqqar parce que dagi c'est directement ḥwaǧen-t urgent, d yiwen i iruḥen, donc ad t-remplacer d'une façon permanente. Donc, ad kmaṣiɣ, nekkini qqaren Yasin Birka. Bon, ttwassneɣ Yasin Birka, mais isem-iw n ṣṣeḥ Abdellah. D'accord. Usiɣ-d si la région n Mɛatqa. D'ailleurs, nessaweḍ sslam i ṣṣḥab Mɛatqa. Donc, Yasin, c'est un jeune, il a étudiant di tmurt, am wiyaḍ, après, sɛiɣ l'idée ad d-aseɣ lɣerba, et puis voilà, c'est aql-i gar-awen di Fransa. Donc, keččini txedmeḍ les études-inek di tmurt, mais am aṭas n yilmeẓyen, am aṭas n medden, targit-nsen d tuffɣa di tmurt. Ad k-d-iniɣ amek armi i k-d-tusa l'idée, neɣ amek armi i tdécidiḍ ad teǧǧeḍ tawacult-ik, ad teǧǧeḍ tamurt-ik, les études-inek, akken ad d-taseḍ. Bien sûr. Bon, nekkini amek i d-tusa l'idée ad ruḥeɣ lɣerba. Avant tout, avant tout, wwiɣ-d le bac avec mention 15. Donc, inscrit à l'école supérieure de commerce d'Alger. Donc, ɣriɣ ɛamayen. Après, d le moment-nni, sincèrement, j'avais l'espoir belli zeɛma c'est une école supérieure, donc ad tekfuḍ direct uxeddim, ẓad akk amek. Mais finalement, mi yelḥeq ɣer dinna, tsemma inscrit, kmaṣeɣ les études et tout, walaɣ belli c'est pas du tout la même chose. Neqqar s taɛrabt d'ailleurs et tout, donc je sais que ça va pas avancer, ça va pas donner beaucoup de choses. Donc, nniɣ-as, soit ad uɣaleɣ Tizi Uzzu, ad ɣreɣ meqqar la fac-nni, au moins ad ḥasseɣ iman-iw aql-i tawacult-iw, aql-i anda lliɣ exactement, wala ad kemmleɣ dinna s taɛrabt et tout. Mbeɛd, j'ai quitté l'école, uɣaleɣ à l'université de Tizi Uzzu, ɣriɣ dinna la licence, mbeɛd la licence en finance d'entreprise, après inscrit le master-inu dinna toujours, en finance des banques. Après, vécu, c'est le corona, c'était en 2020, tɣiḍ le corona, donc ils ont bloqué tout, kulci yuɣal en ligne, leqraya, donc j'avais aucune volonté de continuer. Donc j'ai décidé de, voilà. À partir de ce moment-là, nekkini, tarewla akka tt-iselken, yeɛni. Mbeɛd, j'ai tenté les chances-inu, xedmeɣ visa d'études à Fransa. Donc j'avais aucune acceptation universitaire, j'avais 7 sur 7 refus. Et pourtant, j'avais quand même un très bon cursus, un très bon niveau. Donc, s wagi ad nini ahat, en fait, les acceptations, mačči s niveau kan directement, balak ad nini cwiya la chance, i fi aṭas tɛawen les acceptations, keččini am akka ad nini ahat, même si tesɛiḍ un bon niveau d'études, mais quand même, ur tesɛiḍ ara les acceptations. Oui, c'est normal. Nekkini, déjà, sɛiɣ le bac avec 15 quand même, avec un niveau moyen, en fait, avec un mention bien. Mbeɛd, le cursus universitaire, c'était vraiment bien, 13 de moyenne. En plus, c'est l'école supérieure de commerce, quand même, qui est bien. Le niveau français, presque, c'est 1, le moment-nni. D'accord. Donc, kulci bien. Les universités nnan-d belli niveau insuffisant. Après, tzemreḍ ad tḥesbeḍ, ṣaḥ, il y a une chance, mais après, nekkini, j'ai contacté les universités avant. Sawaleɣ, voilà, sawaleɣ di les universités bac ad confirmer ɣef les conditions d'admission et tout. Qqaren-iyi-d selon le nombre de places, de places. Selon, voilà, nombre de places disponibles. Par exemple, chaque formation, chaque université, شحال تحوج تساوي les étrangers. Oui. Nekkini cfiɣ xedmeɣ quelques universités dagini Île-de-France. Llant daɣen kra xedmeɣ Rouen et tout, cwiya cwiya akkit. Mais c'était la même réponse. Mais mi steqsaɣ et tout ɣef wacu, nnan-iyi-d c'est que la formation i tecwaziḍ akken, elle est très sélective, donc wwin kan imezwura. En plus, ḥwaǧen ara xilla, imagine, nekkini xtareɣ aman finance des banques, nnan-iyi-d neḥwaǧ environ cinq étrangers. D'accord. Pour l'année-nni, 2000, c'était 2000, 2020. Cfiɣ acu l'année. C'était, non, c'est pas, c'est 2021, 2022. D'accord. Voilà. Nnan-d neḥwaǧ cinq personnes, en fait, cinq étudiants étrangers. D'accord. Donc imagine, bac ad d-terreḍ kemmini parmi les cinq-nni, évidemment, d win ugad i yifen, tfehmeḍ-iyi-d. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ seg wawal-agi, c'est que le visa d'études, ça ne veut pas dire tesɛiḍ 15 de moyenne, donc tu seras accepté directement. Daɣen, ça ne veut pas dire tesɛiḍ 9, neɣ tesɛiḍ 10, neɣ tɛeddaḍ s les dates, neɣ acu. Donc tu seras automatiquement refusé. Non, ça n'a rien à voir. Ça dépend, keččini la formation tchoisiḍ, ça dépend de l'université, acḥal teḥwaǧ les étudiants étrangers. Voilà, c'est ça. Bon, donc, j'ai tenté quand même, ur wwiɣ ara. Après, ɛawdeɣ, même pas une deuxième chance. Parce que c'est une perte de temps pour moi, tu vois, la visa Fransa. Xaṭer ayɣer? Ad tkemmaseḍ les démarches généralement septembre. Donc, après, à partir de l'année prochaine, janvier, février, mars, ad tkemmaseḍ ad les universités. Donc, c'était refusé. Donc, tu es obligé de terǧuḍ arma septembre prochain, ad tɛawdeḍ la procédure. Et ça prend du temps, les années ttɛeddint. Lweqt yettɛeddi. Tfehmeḍ-iyi? Donc, tu as décidé directement ad txedmeḍ, ad tchanjiḍ. Ad tchanjiḍ dans un autre pays. Voilà. Après, change ar Canada. D'accord. Truḥ Canada deg uqerruy-iw et tout. Après, Canada, Zambie, c'est pas le même système que France en ce qui concerne les visas, en ce qui concerne les conditions, que ce soit d'admission, on a le visa d'études et tout. Canada, ça se demande beaucoup d'argent. Et le dossier financier, est très solide. D'accord. Mačči am Fransa. Fransa, un seul garant, tu peux, tzemreḍ ad tɛeddiḍ. C'est à 7500 euros, tu à la banque, 48 heures, je vais tenter de justifier le concours, c'est tout. Mais par contre, Canada, ilaq-ak ad justifier au moins waḥed 200 millions, 300 millions n tmurt, neɣ waḥed 20 000 euros, 25 000 euros, donc quand même, c'est une somme énorme, on peut dire. D'accord, ouais, c'est vrai. Après, donc, yewɛer bac ad tpréparer dossier financier. Parce que Canada, l'admission, c'est une yeshel maḍi. L'admission, il n'y a pas de conditions. Enfin, pour maîtrise, un doctorat, c'est normal, il y a certaines conditions à respecter. Mais pour baccalauréat, la licence, l'équivalence de la licence d'ailleurs, généralement, c'est direct. D'accord. Nekkini, tentaɣ et tout, xedmeɣ un très bon dossier pourtant, ur d-wwiɣ ara. Ɛawdeɣ, fkan-iyi-d refus. Et pourtant, deg le moment lliɣ xeddmeɣ i wiyaḍ, ad ttɛawaneɣ, parce que ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ, neɣ ttcontacteɣ les universités bac ad fehmeɣ, ad ḥewwiseɣ et tout. Mais wiyaḍ, ttawiɣ-asen-d, nekkini, je sais pas, est-ce que de la chance neɣ d acu. Voilà. Est-ce que tu as pensé à t'abandonner les démarches? Ad tabandonniḍ akk tuffɣa-agi si tmurt? Non, j'ai jamais, non, non, non. Au contraire, ccɣel, ṣṣeḥ Canada, j'ai abandonné la première année, dès le moment, parce que, imagine, trois refus deg yiwet l'année, en fait. On peut dire deg yiwet la période, parce qu'à chaque fois d'avoir refus, même pas une semaine, iqad la demande. D'accord. Tfehmeḍ-iyi-d? Après, acu xedmeɣ, nniɣ-as Canada ulac. Fransa, oui, acu xedmeɣ? Je suis obligé de changer la destination. La destination. Donc, truḥ-d l'Angleterre deg uqerruy-iw. Malgré le moment-nni, l'Angleterre, heddren fell-as aṭas, aṭas i yeṭṭfen les concours, zeɛma tewɛer akken fken lviza, que ce soit étudiant neɣ touristique neɣ acu. Kni aswa, kan tcaf tčan. Dayen, les refus welfeɣ-ten, donc c'est bon. Ccɣel mi d-nniɣ l'Angleterre, c'est pas comme les autres pays. Aṭas i yeɣran tettcompliquer le visa-ines, neɣ dossier-ines en fait, donc tiviti-ines carrément dès le départ, tu sais même pas tfehmen, mi k-ḥewsen ad fehmen, wala belli c'est quand même normal, simple, un dossier simple, tzemreḍ ad d-tawiḍ. Xedmeɣ dossier simple, visa touristique, avec un simple dossier très simple. On dit n'importe quelle personne yezmer ad d-yawi ce dossier. Xedmeɣ, y a pas de problème. Même pas un mois, un mois et demi, kni rran-iyi-d accepté. C'était mai 2022. D'ailleurs, subhanallah, rran-iyi-d la même date, asmi yemmut baba, ad t-yerḥem Rebbi. D'ailleurs, c'est un peu bizarre, mais voilà. Alhamdoulilah, ala kulli ḥal. Après, d'ailleurs, ruḥeɣ di le moment-nni, parce que prépariɣ s ttawil iman-iw et tout. Alors, sur le plan émotionnel, c'était un peu difficile le moment-nni i fi d-truḥeḍ, vu que ad teqqareḍ, Teqqareḍ difficile, mais normal. Daɣen nekkini sɛiɣ lweqt mi d-ruḥeɣ. D'accord. Sma nniɣ-am-d ruḥeɣ direct, ruḥeɣ-d août 2022. Sma sɛiɣ presque l'été sɛeddaɣ-t akk di tmurt. D'accord. Prépariɣ à l'aise, prépariɣ iman-iw moralement, prépariɣ iman-iw le bagage, ẓer akk amek, Oui, bien sûr. Quelqu'un iruḥen sans retour, donc ilaq ad ixemmem surtout touristique nekkini. Donc ẓriɣ belli ṭṭfeɣ l'objectif belli ad leḥqeɣ ur ttuɣaleɣ ara. Oui. Donc ẓriɣ belli un jour je serai un sans-papier. Que ce soit en Angleterre, que ce soit, tfehmeḍ, tu vois, dinna. Mais alhamdoulilah, telḥeq-d lweqt ad ruḥeɣ, usiɣ-d normal. Mais ur ẓriɣ ara, il y a un point, bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ayɣer à chaque fois ma xedmeɣ un petit projet, un truc comme ça, il y a toujours des empêchements, il y a toujours des trucs yettempêcher d'avancer, neɣ leḥwayeǧ i d-yettasen di le moment. Par exemple, asmi d-usiɣ, cfiɣ, c'était le 14 août. Mi nruḥ akken seg uxxam à l'aéroport et tout, yewwi-yi gma ameqqran s tkeṛṛust, teṭṭerḍeq rruda, yezmer-as deg ubrid. Donc, ur ẓriɣ ara après. Est-ce que d zzheṛ? Est-ce que à chaque fois txedmeḍ un truc, toujours, il y a toujours des Les galères-agi am tigi ḍerrunt-aɣ tout le temps di le moment anda, en fait, soit tṛuḥeḍ ɣer l'avion, neɣ ad txedmeḍ un truc, ad k-d-teḍru une galère de dernière minute. Mais ça ne veut rien dire. Heureusement, nruḥ zik, zeɛma nekkni ma d-ḥar préparer, nruḥ la première fois, mais là, le vol ɣef 12, nettdimar ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Tsemma heureusement nruḥ zik. Oui. Yeɛni normal. Bon, nelḥeq ɛad kul ḥaǧa, ma très bien et tout. Après, voilà, après, yeɛni l'Angleterre, c'est une autre histoire. Non, en fait, mi tewwḍeḍ ɣer l'Angleterre, amek i k-d-tusa cwiya? Parce qu'en fait, est-ce que tesɛiḍ des difficultés, la langue, neɣ tessneḍ l'anglais quand même, ad thedreḍ cwiya? Comme c'est, ahat, ma d-nruḥ ɣer Fransa, nesɛa akk, même win ur nessin ara akk, yessen cwiya ad ihder le français. Par contre, l'anglais, c'est pas trop, Français, ça va, ça, la base. Mais l'anglais, on s'est dit, voilà, win iḥewsen ad ifhem, ad iɣer cwiya, ad yissin au moins la base. Oui, c'est vrai, mais quelqu'un jamais yeɣra, jamais iḥewwes ad ifhem, ad s-tewɛer mliḥ. Nekkini, on s'est dit, voilà, lliɣ ssneɣ ciṭṭaḥ l'anglais, safi, sɛiɣ les bases. Oui. Akka, zeɛma ad tsellkeḍ aqerruy-iw, ad testeqsaḍ ɣef lḥaǧa, zeɛma akk amek. Rseɣ di l'aéroport, je connais personne. Ma ḍefreɣ-d akka l'aéroport, tibalizin, snat tbalizin, akarṭab yeččur, avec un PC, la sacoche et tout, mais normal, ffɣeɣ di l'aéroport, je connais personne. Ssneɣ yiwen dinna, i d-yerri, en fait, ad rreɣ ɣur-s, mais le jour même i d axeddam. Donc, yezmer ad iruḥ à l'aéroport, ad d-récupérer. En plus, l'aéroport-nni yebɛed. Daɣen, tigi, daɣen, c'est un petit point de façon, entre parenthèses. Réservé de Heathrow, le plus grand aéroport de l'Angleterre. Oui. Yettwassen. À la dernière minute, ceggɛen-aɣ-d un message Air Algérie, comme quoi ils ont annulé les vols ar dinna. Donc, ils étaient obligés de beddlen l'aéroport. D'accord. Rni Stansted. C'est un aéroport yettabaɛ London, mais yebɛed ciṭṭaḥ, waḥed 1 heure tikli. Voilà, kien acḥal ils ont pu, acḥal leḥwayeǧ i d-iɣlin di le moment-nni. Surtout ticki tamurt-nni, en fait, la première fois truḥeḍ ɣer lḥaǧa, tamurt-nni ur tt-tessineḍ ara. Donc, kulci ak-d-yas bizarre, kulci ak-d-yas ur tt-tessineḍ ara, donc. Après, ur d-ḥekkuɣ mi d-ffɣeɣ si l'aéroport et tout, akka, nleḥḥu. Après, ffɣeɣ-d si l'aéroport et tout, normal. En fait, avant de ffɣeɣ, parce que dinna profitiɣ tella la connexion, tfehmeḍ-iyi-d. Tsemma contacter la personne, ini-as belli atan lḥeqq-d à l'aéroport, ini très bien, ini tura teffɣeḍ, teṭṭfeḍ taxi. Mais nekkini, ur ẓriɣ kuni ara, ur ẓriɣ système n l'Angleterre amek ileḥḥu, ur ẓriɣ amek, amek, ma truḥeḍ d aɣrib, direct tmurt irebḥen. Déjà, j'étais choqué par le mouvement-nni akk dinna et tout. Oui. Ṭṭfeɣ-d akken isem-is, sɛiɣ un autre ami dinna, contactiɣ-t-id par WhatsApp dinna, ini-d belli, nniɣ-as, en fait, excuse-moi, txedmeḍ-iyi-d, réservé un taxi, neɣ Uber, neɣ ḥaǧa akkagi-nni. Yenna-d, y a pas de problème. Yenna-d, qqim di l'aéroport, nekk ad ixedmen kullec. Ixdem-it, ixelleṣ-it, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, justement. Normal, ffɣeɣ-d, ak-iqqar-t-id isu taxi, ak-id-yaf deg umkan anda telliḍ. Ceggeɛ-as la localisation, ceggeɛ-as kullec, ilḥeq-d armi d ɣur-i taxi. Yenna-d ma d keččini, leflan, nom, prénom et tout. Ruḥ ad rekbeɣ, tazwara ruḥ ad rekbeɣ, ad continuer au chauffeur, parce que dinna mxalaf l'Angleterre, voilà, l'Angleterre, voilà, volant, isem-is, la droite i yella. Oui. Maɛlic, entre parenthèses kan. Après, ddiɣ-d, iruḥ ad d-imiḍ l'adresse-nni, waḥed 1 heure tikli, rseɣ-d dinna, je connais personne. Netta, juste, isers-it tibalizin s lkufr n tkeṛṛust, au revoir, isem-is, goodbye, iruḥ. Kan, walu. Aniɣer ara dik? Je connais personne. Oui. Isem-is réseau ulac. Mačči réseau ulac. Baɛdin les données mobiles, bac ad tconnecti neɣ ulac. Acu xedmeɣ? Mais la personne, ini-as à l'avance, ini-d ruḥ-d ama d tiwwurt uxxam, qqim din. Donc, terǧiḍ ameddakel-ik di berra mi d-yewweḍ akken tkecmeḍ s axxam. J'étais obligé, ulac la clé. Oui. Après, voilà, kecmeɣ normal, azul, ça va, ça va et tout, normal. Yefka-d akken quelques conseils, bien sûr, yenna-d balak ad teffɣeḍ, balak ad tbeɛdeḍ, surtout nekkini imir-nni zeɛma amek, ur sɛiɣ la puce, ur sɛiɣ la connexion, ḥaca i d-ipartager, ma d ḥayri yid-sen. Mais à partir de le lendemain, mi fat ad ffɣen akka ad ruḥen uxeddim, nekkini, zeɛma amek, la connexion ulac, kullec ulac. Ugaden ad tɛerqeḍ, ugaden. Voilà, ugaden ad ɛerqeɣ, en plus c'est des grandes villes akk dinna, zeɛma amek. Maɛlic, bref. Nekkini azekka-nni, kkreɣ-d, nihni ruḥen uxeddim, nekkini qqimeɣ deg uxxam. Bon, préfère ad qqimeɣ deg uxxam wala ad ffɣeɣ. Mbeɛd yeɛreq ubrid, ur zmireɣ ad d-uɣaleɣ parce que sɛiɣ l'itinéraire, ur sɛiɣ walu. Netta yenna-d, azekka-nni cfiɣ ak-iqqar mi d-tuɣaleḍ, asmi d-tuɣaleḍ seg uxeddim, nekk ad k-yawin ad naɣ la puce, y a pas de problème, ad activer l'internet, ad tsawleḍ ɣer uxxam-nwen, normal. En attendant, tu as pris le temps ad teqqimeḍ ad testeɛfuḍ cwiya. Exactement, qqimeɣ déjà la ttxemmimeɣ parce que c'est pas facile ad tbeddleḍ tamurt directement, ad tbeddleḍ l'environnement, ad tbeddleḍ surtout qu'au début, ani stressé, ani, exactement, le stress. Ur teẓriḍ anda terreḍ iḍarren-ik, ur teẓriḍ acu i k-yettraǧun, c'est normal. Exactement. Nekkini mi d-ipartaji umeddakel-iw dinna tameddit-nni, les messages ar da. Ṣḥabi yessnen, la famille, tout, zeɛma amek, kima. Mbeɛd, lmuhim, nekk azekka-nni ṣṣbeḥ, mi d-kkreɣ, nɛawed qqimeɣ deg uxxam, préfère ur tteffɣeɣ ara. Iruḥ-d yiwen d afacteur. Yesṭebṭeb-d ar tewwurt, ad yesṭebṭeb. Mbeɛd ffɣeɣ-d au couloir, l'appartement-nni. Nekk l'appartement-nni, tawwurt-nni tesɛa ṭṭaq transparent, isem-is lemri transparent, donc ad d-twaliḍ ar berra, cwiṭ twaliḍ ar berra, ad k-id-iwali ar daxel. Donc iwali-d, ur zmireɣ ad ffreɣ neɣ ḥaǧa, j'étais obligé ad s-d-ffɣeɣ, ad s-d-ldiɣ tawwurt. Ldiɣ-as tawwurt, hello, hello, yesger-d akken cwiya s l'anglais, yiwen wawal ṭṭfeɣ-t-id, yiwen wawal ur t-ṭṭifeɣ ara, ɛla kulli ḥal. Yenna-d juste ad k-d-ǧǧeɣ tabrat-agi-nni, c'est à toi de voir, mbeɛd ɣer-itt, fhem-itt, akken yehwa xemmem-as. Netta l'essentiel ccɣel-is ixdem-it, c'est que yestenya belli akka kan deg uxxam-nni, parce que pas, ad wen-tfehmem le point-agi ɣef wacu d-qqareɣ. C'est que yestenya belli atan la lettre-agi-nni a bien été reçue. Voilà. Tsemma confirmin belli yella wi yellan deg uxxam-nni. Après, ur d-nniɣ ɣef wacu d-nniɣ awal-agi. Ilḥeq-d tameddit-nni, en fait, ilḥeq-d umeddakel-iw, ur d-nniɣ belli on était en colocation. Bon, ils étaient à trois. Donc, mi d-nniɣ akkenni, donc on est à quatre. Donc, yiwen seg-sen d amaṛuki, d aqdim cwiya dinna, tsemma il maîtrise bien l'anglais, donc nefka-as tabrat-nni, iɣra-tt-id, inṭeq-d akken s taɛrabt-nni-nsen, أنا في ورطة. Nniɣ-as acu-tt akka warṭa-agi daɣen, nekkini mazal ur d-ilḥiq. Ini-as werɛad deg wiḍa, terna lukan ur s-d-teddiḍ ara tawwurt, y a rien de grave. Mais puisque teddiḍ-as tawwurt, il a signé belli la lettre-agi a bien été reçue, tsemma أنا في ورطة. Mi s-nniɣ sefhem-aneɣ-d acu yellan, ak-iqqar nekkni nekra yiwen d azzayri. Cfiɣ, ak-iqqar nekra yiwen d azzayri, yettxelliṣ, en fait, nettxelliṣ-it, nitni, ak-iqqar nettxelliṣ-it normal, lekra-nni, chaque mois, y a pas de problème. Heureusement, yettxelliṣ-it par virement bancaire. Tsemma garde les preuves belli garde une trace. Voilà, garde une trace. Mbeɛd, la personne-agi acu ixeddem, wagi yettxelliṣen akka, azzayri-agi-nni, yettxelliṣ l'agence-nni, ad nɣa kra. Tsemma nekkni, zeɛma ad d-nini, on était sous location. Mačči direct à l'agence. C'est normal, c'est un sous-location, donc, oui. Voilà. Donc, wagini, on peut dire, squatter axxam-nni, c'est l'agence-nni, en plus, ur ten-yettxelliṣ ara. Donc, kenwi tettxelliṣem une mauvaise personne. Exactement. Oui. Donc, idrimen-nni, nekkni, parce que kima lweɛd, kima sa tettxelliṣ 5 minutes, les amis. Voilà, la nettxelliṣ la personne-agi-nni, y a pas de problème, mais netta ur yettxelliṣ ara l'agence-nni, l'agence-agi-nni immobilière. Tsemma, d acu i ɣ-d-markan dinna, mi d-iɣra tabrat-nni, il y a un mail, il y a tout, les informations, l'agence-nni, nnan-d belli que puisque vous avez reçu cette lettre, merci de nous contacter par mail, ad tceggɛem un message belli que atan, c'est bon, vous avez bien reçu, vous avez bien compris le message-nni. Exactement. Le mail. D acu-t, ak-qqaren ad teffɣem seg uxxam à partir le 1er septembre. D'accord. Isem-is maximum le 1er septembre ad d-nas ad nɣelq axxam. Bac ma as-bdan akka ad d-nnan, lmuhim. Nekkni ass-nni, c'était le 15 août. Donc, nesɛa kan 15 jours à peu près. Les 15 jours, ur ẓriɣ ara acu nexdem. En fait, nekkini hors sujet, nekkini ur ẓriɣ ara walu, ttmanini ilaq ad d-tafem les solutions. Le problème, c'est que d nekk i sen-d-yekkren problème-nni. Oui. Yerna problème, nekkini axxam ur t-ḥkiɣ ara. Après, problème exactement, parce qu'en fait, le problème-nni, du jour au lendemain, yezmer ad sen-d-yeffeɣ akka. J'étais innocent, on peut dire, ur ẓriɣ ara. Non, en fait, keččini t'as reçu la lettre. Voilà. Mais le problème, il a déjà existé déjà. Le problème, il est déjà. Nitni acu ttraǧun, c'est que va confirmer est-ce qu'il y a quelqu'un. Oui. Voilà, va confirmer est-ce qu'il y a quelqu'un, crois-moi. Oui. Madame, iban belli tceggɛent-d plusieurs fois facture-nni, toujours il y a quelqu'un, il y a personne. Mais madame, j'ai reçu la lettre, donc ils ont confirmé belli qu'il y a quelqu'un, crois-moi. Donc, à partir de ce moment-là, c'est bon, ils ont, puis, dans la procédure. Kma ṣan, xedmen daxel la lettre-nni, parce que meqqret cwiya. Mais d'un côté, c'est mieux imi d-recevoir la lettre-nni. Akka ad ẓren belli le loyer, xas ttxelliṣen le loyer, u ɣer dduya, non, ur déclare ara. Donc, atnan au noir daxel. C'est du squat, voilà, c'est du squat. C'est quelque chose illégal, ɛla kulli ḥal. Donc, d'un côté, là, ayɣer, parce que après, nuɣal neffeɣ syenna, nuɣal nufa-d anda nniḍen, lḥemdullah, ɛla kulli ḥal. Donc, c'était une cause, tsebba kan, yeɛni. Donc, d'un côté, là, yelha. Mais c'est juste que dans une période, ur nesɛi ara lweqt ad nḥewwes loyer. Imagine 15 jours, tesɛiḍ 15 jours, ilaq ad tafeḍ loyer. L'Angleterre, catastrophe, ad tafeḍ loyer. Yeɛni, sont trop, trop, trop chers. C'est plus difficile en France. C'est plus difficile, c'est très, très difficile. Dagi, au moins, llan lexyuḍ, llan tmusniwin, l'Angleterre, walu. Parce que di l'Angleterre, c'est normal. Dagi ad nuɣal kan belli dinna ulac aṭas les Algériens, neɣ Exactement, ulac mliḥ tamusni, dagini aṭas lexyuḍ i yellan, aṭas la diaspora i yellan. Exactement. Dagi llant ddexlat xarǧat, llant les astuces, comment. Maɛlic, après nettḥewwis, nettḥewwis ad d-nufa ara chaque jour, chacun yettḥewwis si la part-ines, est-ce que d-yaf quelque chose comme. Yelḥeq-d le, asmi-s le 31, asmi-s mačči 31, astaghfirullah, le 30, avant le 1er septembre. Ceyyɛen-aɣ-d, ɛawden relancer-aneɣ-d. Est-ce que, genre, vous êtes prêts, est-ce que teffɣem, bɣan ad d-inin, astaghfirullah, la lettre-nni. Nekkni ulac d-nufa ara. Après, iceggeɛ-asen un message wina umaṛuki-nni, ini-asen, iḥellel-iten akkenni, ini-asen, s'il vous plaît, iceggeɛ-asen akk les captures d'écran belli yettxelliṣ la personne, belli nekkni, on était juste, amek i qqaren akkenni, amek i qqaren, ccɣel, nekkni nekra nxelleṣ, mais d la personne. Voilà. Nxelleṣ ara, oui. Mbeɛd, d acu xedmen, acu la mise à l'agence-nni, nniɣ-d, ben, nkemmel 10 jours. D'accord. Nefṛeḥ, sincèrement, soulagé cwiya, imagine, la dernière minute, le dernier jour. Sinon, seg-ayen ad d-asen ad xerqen. Est-ce que vous avez contacté la personne-agi mi tettxelliṣem le loyer ? Aucun contact. Yeɣleq téléphone, walu. Ḥaca le compte bancaire-nni nesɛa, ttbiɛen-as idrimen, ttbiɛen nitni, ṣafi, imeddukal-agi xeddmen-as des virements bancaires chaque fin du mois. D'ailleurs, le fin du mois-nni ur s-iceggeɛ ara, parce que lḥeqq-nni le 30, ça fait, c'est bon, nekkni, impossible ad tceggeɛ. D'ailleurs, le mois-nni, ɛicen-t-id baṭel. Ur t-xellṣen ara parce que, ayen. Yefḍeḥ-d. Beɛd, heureusement, à la dernière minute, yiwen seg imeddukal-iw ixeddem ar yiwen akken umɛellem, issen yiwen. Tsemma, muhim, tamussni, nɛic ar ɣur-s, d yiwen n umɣar, d amɣar, on peut dire 80, akken ad yili waḥed 80 sna neɣ acu, yefka-yaɣ taxxamt daxel le pavillon-ines. Même si qu'on n'était pas à l'aise, ɛla kulli ḥal, tɛiceḍ deg yiwen n umɣar, aṭ ma ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ-t. Yettɛici s yiwen akken l'appareil, ur ẓriɣ d acu-t. D'accord. D risque, nniɣ-as umeddakel, on peut pas rester là à long terme. Long terme. Parce qu'à tout moment, yezmer ad yemmet. Imagine, d amɣar, c'est des appareils i ileḥḥu et tout. Après, ad yemmet, ad d-tas la police, ad xedmen les recherches, ad d-afen nekkni sans papiers daxel, donc. Warṭa uxra. C'était un peu difficile. Voilà, donc, après, di le moment-nni kan, c'est bon, j'ai décidé de prendre la décision, soit ad uɣaleɣ ar tmurt, mačči ad uɣaleɣ ar tmurt, en fait, parce que nekkini nniɣ-awen-d lviza-inu tesɛa 6 mois. Oui. Donc, sɛiɣ le droit ad ruḥeɣ, ad ɛawdeɣ ad d-uɣaleɣ. Neɣ soit ad ruḥeɣ, ad ɛawdeɣ ad d-uɣaleɣ, après ad ruḥeɣ aniɣer nniḍen, neɣ ad uɣaleɣ ad xedmeɣ lviza touristique ar Canada, neɣ ad kecmeɣ ar Fransa. Est-ce que txedmeḍ, tɛeddiḍ di l'Angleterre neɣ teqqimeḍ kan cwiya? Non, qqimeɣ presque 3 mois, biḍa 3 mois. D'accord. Donc, t'as eu le temps ad txedmeḍ quand même. Oui, bien sûr, nekkini, après, on tefhem, voilà. Nekkini, après une semaine, direct, nettruḥu dagi l'astuce-agi, bɣiɣ ad tt-id-muddeɣ i les sans-papiers. Ccɣel amek ad tafeḍ axeddim, ilaq wac leḥya. Leḥya-agi ad tt-tekkseḍ carrément, ilaq ad tiliḍ quelqu'un qui avance, quelqu'un qui cherche, normal, xas ad tbehdleḍ, normal. Nekkini behdleɣ, normal. Keččmeɣ des restaurants, des fois c'est des restaurants italiens, des restaurants anglais, des restaurants turcs, المهم, nekkini ẓuẓiɣ ad xedmeɣ, xas qqaren-as s l'anglais. Watch deck neɣ quelque chose comme, المهم, ad tesɛiḍ iceqduren, la vaisselle. Nniɣ-asen xas la vaisselle. A Rebbi, ruḥeɣ 15 de moyenne si tmurt. Enfin, dima nusa d iceqduren. Mbeɛd winna yettisti cwiya. Yenna-d, bon, resto-agi, c'est un restaurant turc. D'accord. Je vais te les détails. Généralement, c'est les nationalités-agi i yettqebayen des fois ad xedmen, justement, kecmeɣ des restaurants, semḥ-iyi, kecmeɣ des restaurants, les Algériens, les, voilà, kecmeɣ des restaurants italiens. Ma qqaren ad tesɛuḍ quelque chose, mais numéro ID, tsemma ad tesɛuḍ la carte d'identité, neɣ ḥaǧa, المهم, tsemma ad tesɛuḍ quoi. Kif kif, anglais, kif kif. Tsemma dewreɣ ma tawaɛna, neɣ, voilà, les Turcs, neɣ les Maghrébins en général, neɣ. Bon, kecmeɣ yiwen akken resto turc. Comme par hasard, kan akka, ṣehda seg armud akka s l'anglais, cwiya, cwiya, da cwiya. Même nehnu sina mliḥ l'anglais, ɛla kulli ḥal, c'est des Turcs. Yenna-d, y a pas de problème, ak yeqqar, ruḥ-d à partir vendredi, ad k-testiɣ. Nekkini gma ad xedmeɣ di tkuzint d iceqduren. Yenna-d, ruḥ-d ar couche noire. I dinna, normal. Finalement, yessers-iyi d aserveur. D'accord. Imagine, ufiɣ-d iman-iw di l'Angleterre. Semaine après, d aserveur, je connais pas bien, bien l'anglais, bac ad d-iniɣ, parce que bac ad txedmeḍ d aserveur dans un restaurant de luxe en plus, ilaq quand même la langue. Mačči kan la langue, ilaq ad tesɛuḍ idis ad thedreḍ deg les clients. Oui. Nekk l'anglais ulac. Yenna-d, est-ce que do you speak English? Nniɣ-as oui, nniɣ-as en fait yes. Tekcem-iyi tefransist, dayen, ẓriɣ, l'anglais-nni ttuɣ-tt, mačči akken lliɣ. Mais là, l'Angleterre, ça va, tellement, heddreɣ-tt akka cwiya, mais tura akk di Fransa, ur zmireɣ ara. Sexlaḍeɣ. Bon, bref. Normal, xedmeɣ waḥed 2 jours akkenni, yenna-d bien, ad k-ṭṭfeɣ. Yenna-d, tu maîtrises bien et tout. Nekkini la plupart kan, c'est pour ça dqayeq, ad tesɛum lkuraj, ilaq ur tsetḥiḍ ara, ẓdem, xas ur tessineḍ ara lḥaǧa-nni txedmeɣ. Par exemple, ẓer nekkini ak-d-yexdem zeɛma, est-ce que txedmeḍ caissier, neɣ acu, nekkini la xedmeɣ di caissier. Après, évidemment, ur tettruḥuḍ ara ɣer lḥaǧa teẓriḍ belli ur tezmireḍ ad s-tiniḍ ssneɣ ad tt-xedmeɣ. Non, d lḥaǧa ur tezmireḍ ara 100%. Oui. C'est vrai, mais lḥaǧa anda ad testiḍ deux fois, trois fois, ẓer belli ad d-taweḍ iman-ik deg-s, fonce a gma, ini-as belli xedmeɣ, sɛiɣ l'expérience déjà. Nekkini déjà sɛiɣ l'expérience, xas akken, neɣ zeɛma xedmeɣ d aserveur di tmurt. Oui. Jamais kecmeɣ restaurant. Mais normal, wala xedmeɣ, y a pas de problème. Ssersen-iyi après di la caisse, fkan-iyi confiance, xedmeɣ di la caisse. Nni la caisse-nsen, mačči am nekkni, s les codes akk i leḥḥun, teẓram, les pièces, nat. Bref, xedmeɣ normal. Yestarmi yiwen akken dinna d axeddam, d aqdim, yestarmi très bien, ufiɣ-d iman-iw, ad ǧǧeɣ ṣṣeḥ d aqdim, ad ǧǧeɣ ṣṣeḥ xedmeɣ, sɛiɣ l'expérience. C'est pour ça ur d-qqareɣ, balak ad tcikrum, neɣ ad tizitim ur tettungajem ara di lḥaǧa-nni, neɣ ad tessinim zeɛma que ssineɣ ad, non. Parce que ad lḥuɣ le point-nni ma d-ixtar. Yeḥwaǧ ad tissineḍ, yeḥwaǧ ad trefdeḍ l'expérience. Exactement, teḥwaǧ après, ma tkemmaseḍ axeddim-nni, ad d-tafeḍ ma ad tissineḍ di le moment-nni. Mais ma la teqqimeḍ croiser des bras, surtout que ruḥeɣ étudiant, c'est le métier, on s'est dit, voilà. Mais je vous conseille, win ad iruḥen d aɣrib, isem-is ad iruḥ ad yeṭṭef la décision belli ad yeqqim di Fransa, neɣ peu importe, ilaq ad yawi le métier-agi, de préférence. Ouais, c'est vrai. Voilà, le métier ad k-iɛawen mliḥ. Ad truḥeḍ kan akka ur tessineḍ. Ad truḥeḍ kan akka, mais par exemple, ruḥeɣ, mačči teqqar, ruḥeɣ kan akka, ṣṣeḥ, ruḥeɣ étudiant, mais kini la ɣaleb, di tmurt, j'étais étudiant, donc ur xdimeɣ ara. Donc, ad d-yini un autre métier à part les études-nni-inek. Voilà, à part les études, ad d-tafeḍ mek, tzemreḍ ad txedmeḍ mécanicien, il te faut un diplôme, il te faut l'expérience, ad txedmeḍ électricien, c'est la même chose, lḥerfa. Surtout i Fransa, il demande beaucoup plus le BTP, par exemple, le bâtiment et tout. Donc, ttuḥa croiser, ma d-truḥeḍ, ilaq ad tesɛuḍ un objectif, mačči essentiel ad teffɣeḍ si tmurt, non. Xaṭer-nni, qad ma d-terseḍ di l'aéroport, tu vas faire quoi après ? La suite, c'est bon. Ouais, là, t'as quitté le pays, c'est bon. C'est l'objectif. Tekkiḍ-d le pays. Aql-ik telḥqeḍ à l'aéroport. C'est quoi l'étape suivante ? D'accord. Ruḥeɣ ɣur-k, ufiɣ-k-id. Ouais. D acu l'étape suivante ? Qu'est-ce que t'as programmé ? Xaṭer nekkni aṭas i yellan di tmurt tura, quoi, yeqqar-as zeɛma kini l'essentiel iruḥ, je m'en fous. Yettxemmim akk acu ilaq ad yexdem dagi Fransa, neɣ di Kanada, neɣ ma d Japon ad iruḥ. Il s'en fout, mais il faudra les objectifs. Exactement. Mačči ad d-truḥeḍ ad d-yers uḍar-ik di l'aéroport, tu connais personne, ẓer aniɣer terreḍ, mbeɛd ad d-texdem di berra. Du coup, tenniḍ-iyi-d, vu que tufiḍ-d axeddim di l'Angleterre, ayɣer armi i d-truḥeḍ, ayɣer armi i tekkiḍ l'Angleterre ? Bon, lliɣ bɣiɣ l'Angleterre, sincèrement. La xedmeɣ quelques vidéos d'ailleurs. Mačči d tiyita i d-wteɣ di Fransa, mais d ṣṣeḥ, par rapport au système, tisizdeg, lecɣal-agi akk, l'Angleterre axir Fransa, sincèrement. C'est pour ça i d-wteɣ di Fransa, le moment. Malgré ur tt-id-ẓriɣ Fransa, mais ttwaliɣ wiyaḍ amek i d-ḥekkun ɣef Fransa et tout. Mais par rapport à l'Angleterre, c'est mieux. Oui, l'Angleterre, c'est très bien en ce qui concerne la propreté. Mais après, yal tamurt tesɛa ahat les inconvénients, les avantages. Exactement. Ouais. L'Angleterre, l'avantage, c'est que c'est un pays très propre, très développé par rapport à Fransa. Tettqim mliḥ les étrangers. Ur ttḥussen ad fehmen est-ce que c'est alcool, non c'est alcool. L'essentiel, xeddem alcool. Jamais la police anglaise di l'Angleterre, sɛan lqanun, c'est que sɛan droit ad ḥebsen yiwen kan akka pour contrôle d'identité. Ma yella ur k-id-ufin ara belli txeddmeḍ lmal, neɣ ṭṭfen-k-id ad txedmeḍ l'agression, neɣ ḥaǧa-agi, jamais ad ḥewsen fell-ak. C'est pour le point-agi, l'Angleterre axir. Dagi Fransa tugadeḍ. Ad truḥeḍ di la gare, neɣ acu, zeɛma k-id-ḥebsen, contrôle d'identité kan akka. Surtout ma aql-ik dagi kini algérien, acu. Les étrangers, aṭas les personnes i yellan en noir, donc peut-être c'est ça. Voilà, c'est ça. Mais l'Angleterre, ça va. Lecɣal-agi bien. Par contre, ma txemmeḍ après à l'avenir, parce que il y a un autre point très important, c'est acu txemmeḍ di lɣerba. Neɣ d-tusiḍ déjà, l'objectif c'est quoi ? C'est d'avoir les papiers, d'avoir une situation. Mačči ad ruḥeɣ mbeɛd croiser les bras neɣ Allah inub. Non, ilaq ad txemmeḍ. Nekk l'Angleterre, ḥewseɣ, seqsaɣ dinna, wigad i yesɛan l'expérience, llan des gens 20 ans sans papier di l'Angleterre, imagine. Est-ce que tu peux vivre, exactement, est-ce que tu peux vivre dans un pays 20 ans sans papier, ur teẓriḍ ma tent-tesɛuḍ, jusqu'à quand ? C'est vrai. La yesṭarna, ad k-tsiwlen si tmurt, ad tili lǧanaza neɣ ḥaǧa-agi, tu peux même pas venir, tu peux même pas, les points-agi, c'est très difficile, sincèrement. Par rapport à Fransa, tout le temps, nesɛu ahat un espoir, yella wamek ad trégulariser la situation-inek. C'est pour cela i ṭṭfeɣ l'idée ruḥeɣ ɣer Fransa après nekkini. Avant, écoute, c'est pour ça, nekkini ur ṭṭifeɣ la décision kan akka, je suis pas bête. Donc, keččini ur teḥriqeḍ ara di tmurt ɣer l'Angleterre, mais par contre, di l'Angleterre ɣer Fransa. Après, ad nelḥeq le point-agi, après, dans un point, voilà, amek i d-kecmeɣ si l'Angleterre ɣer Fransa. Bon, hedreɣ fell-as déjà, ɛla kulli ḥal, win i d-ak-yettabaɛen di TikTok. Nekkini ruḥeɣ-d daxel lbabur. D'accord. Camion daxel lbabur. Mais ruḥeɣ-d à l'aise, hein. Ma ur gariɣ ḥaraga, ruḥeɣ-d à l'aise. Wwiɣ-d tibalizin-inu, wwiɣ-d le bagage-inu, wwiɣ-d tout ce qu'il faut. Acu ǧǧiɣ dinna l'Angleterre, ǧǧiɣ quelques vêtements ur nettlusu ara, ǧǧiɣ snat tqaɛtin n zzit, et même mi s-d-nniɣ ǧǧiɣ zzit-nni, tečča-yi-d. Ur txemmim ara zeɛma est-ce que ṭṭfen-aneɣ, ur ken-ṭṭfen acu, tenna-d kan, ukreɣ-ak Rebbi teǧǧiḍ zzit. Ukreɣ-ak Rebbi teǧǧiḍ zzit-nni i l'Angleterre, ay sin lḥer, snat tqaɛtin n 2 litres. Donc 4 litres ǧǧiɣ i l'Angleterre. Normal, quand même, ad txemmen imdukal. Parce que je peux pas, nekkini ini-d awit kan, winna, la personne i d-iskecmen l'Angleterre, isem-is, si l'Angleterre Fransa, ini-d, normal, d-awim tibalizin-nwen, le bagage, mais ur ɣ-ttmaliket ara. Voilà, yeqqar, mačči d-awim akk, awit kan nécessaire. Nekkini la quand même, wwiɣ-d kullec, ɛla kulli ḥaǧa. Kan quelques vêtements, parce que normal. Zzit-nni daɣen, puisque c'est pas intéressant. En plus, c'est à la famille dagi, niẓra avec ça, zzit et tout, donc, mais ma iɣaḍ-itt lḥal, yemma d acu i tt-yesqelqen, zzit-nni. Bon, bref, juste entre parenthèses kan. Ccɣel ḥewseɣ ad fehmeɣ dinna, wwiɣ-d lɛibad i d-iskecmen, parce que ẓriɣ belli ça existe, tagi, keččmen si l'Angleterre, Fransa, llan daɣen wigad i yettruḥun si Fransa, Est-ce que txellṣeḍ aṭas ? Le paiement, xellṣeɣ 1200 euros. Bon, c'est le pound, à peu près 900 quelques, i lweqt-nni. Donc, teɣli-d waḥed 1200 euros à peu près xellṣeɣ. Mais normal, c'est d rxiḍ, on peut dire, yeǧhed, sincèrement. D'accord. D rxiḍ, ruḥeɣ-d à l'aise, d'ailleurs, yenna-d ruḥ, dawit-d akk ayen ken-yehwan, l'essentiel ur ttmaliket ara, ma ɣer tbalizin, acu. Parce que même kunwi, aṭas i d-tellam daxel ukamyun-agi. Akamyun-agi-nni, bon, ilaq ad teẓrem belli akamyun-agi mačči d ḥaǧa luxe. Akamyun-agi ttawin sselɛa, wagi yesɛa la climatisation-nni daxel, les frigos. On était environ 35 personnes. Il y a même des familles. Yiwen iruḥ-d, c'est un couple. D aqbayli. D'ailleurs, là, j'ai aucun contact, justement. D tmeṭṭut-is enceinte, yerna 8 mois, imagine, parce que qeṣṣreɣ yid-sen après di berra-nni uqbel ad nruḥ. Tsemma, wallah, ma ur ẓriɣ anda i ddan, acu, anda i leḥqen di lecɣal-nsen dagi Fransa. Mais voilà. Mbeɛd nekkini, mi d-nruḥ et tout, nruḥ-d si London ville, centre-ville. Nruḥ-d armi d Dover. C'est une ville, bon, tezga di l'Angleterre du Sud. D'accord. Din i yella le port, justement. Donc, nruḥ s tkeṛṛust normal. Mbeɛd dinna, nufa-d akamyun yettraǧu. Nerkeb-d. Mbeɛd nerǧa widak-nni ad d-ruḥen, les autres équipes, mačči ḥaca nekkni. Mais la plupart, c'est des Algériens, Il n'y a pas eu de contrôle, ni rien du tout. C'est pour ça d-nniɣ d lxiḍ-agi yeǧhed, donc nini ẓran, ẓran, akken yeqqim en contact, mi d-yeɣli lxiḍ yeǧhed, neẓra belli kan iɛeddi salamat, ad wen-d-sawleɣ. Donc, il peut pas prendre le risque kan agagini pour 35 personnes, parce que même nini, diri-asent. Oui. C'est pas bon, parce que ten-ṭṭfen daɣen, xedmen lḥaǧa, parce que nini acu xeddmen, en réalité, c'est des livraisons xeddmen gar l'Angleterre akked Fransa, ttruḥun c'est les semis. Mais ass-nni iruḥ-d vide, nekkni d kan daxel, nekkni d sselɛa. Exactement. Mais la ɣaleb, tella tmara. Oui. Imagine, asemmiḍ. Yiwen n ṭṭlam daxel, en plus, i yeqqar le téléphone ad yexsi, donc je vois. Teqqimem kan tettraǧum. Tu vois rien, zeɛma medina, on dirait, on est aveugle. Ur nettwali walu, ṭṭlam walu, i yeqqar le téléphone ad yexsi, lḥess izi ma ad iqas. C'est un peu dangereux quand même. C'est un peu dangereux, oui. En fait, yedda yid-neɣ yiwen yid-neɣ, win yesɛan lqenṭa-nni, isem-is, je te conseille, hein. Parce que, imagine, teqqimeḍ 7 swayeɛ daxel ukamyun, yerna glace grave, d asemmaḍ mliḥ, d afrigo. Surtout pour la femme enceinte, akkenni, c'est un peu, Nekkini, j'imagine, nettini d-yan lkuṛaǧ nekkini, justement. Nekkini, la, mi kent-tesserseḍ deg umkan iɣelqen, ay d-iri lɣeṭ. Donc, alors là, deg ukamyun am winna, anu s stress, anu s učči ara 48 heures avant, la, ma ḥaca aman, ḥaca lḥaǧa simpliste kan, akkenni. Juste pour survivre. Voilà, c'est stress, ur zmireɣ ara ad ččeɣ, sincèrement. Mais, wallah, alḥemdulillah, nekkini mi walaɣ tameṭṭut-nni tesɛa lkuṛaǧ akken, enceinte, 8 mois et tout, teṭṭef iman-is normal, rriɣ-d lkuṛaǧ, sincèrement. Parce que tettbehdil, amek argaz ad t-teṭṭef dinna, teẓra akken ad idux daxel, alors que tameṭṭut normal. Mais, ccɣel-agi d problème de santé, win i yettnuɣṭin ad inuɣṭi, peu importe ma d argaz neɣ d tameṭṭut. Ah, bien sûr. Voilà. Donc, nerkeb-d et tout, yedda yiwen lgid yid-neɣ ar deffir, yiwen ar zdat. Nini, ḥaca nitni i yellan en contact, donc ḥaca netta i yeǧǧan téléphone icɛel. Après, netta i yettgidin ṣafi, netta i s-d-iqqaren belli nelḥeq-d à la douane, nelḥeq-d akka, nelḥeq-d à la pare, nelḥeq-d à le contrôle, donc il faut pas bouger, il faut pas, enfin, donc, amek. Tsemma nedda-d normal, nsusem akk daxel am iɣerdayen. Mbeɛd nruḥ-d normal, y a pas de problème. D acu, ur ẓriɣ ara yak, ur neẓri est-ce que ndémarrer, ur neẓri est-ce que qrib ad nelḥeq, walu. Et en plus, nexdem le retard mliḥ. Nexdem leḥsab, ad nelḥeq ɣef 2 à Calais, di Fransa. Nufa-d iman-nni d 4 ad nelḥeq à Fransa. Donc, imagine, nexdem 2 heures de retard, nekkini sɛiɣ la famille dagi, ay tettraǧu bac i d-récupérer, donc yetqellaq, ulac le contact, ulac walu, ur ẓrin ara, k-yeqqar balak ma peut-être ṭṭfen-aneɣ, ceggɛen-aneɣ ɣer tmurt, neɣ walu, aucune idée. Mais maɛlic, nedda-d, nruḥ-d, après, nekkini mi faqeɣ belli akken i d-ndémarrer di lbabur, parce que tḥesseḍ di lbabur, mi démarrer, les secousses-nni-ines, donc, dinna faqeɣ, ḥacakum, bɣiɣ ad d-rreɣ imir-nni. Parce que imagine txeddmeḍ akka ɣer daxel. Le mal de mer. Voilà, exactement. Après, nruḥ-d normalement dans 2 heures akkenni, sans arrêt. Ami d-nsel akken ukamyun icɛel. Din i d-tewwer terwiḥt. Tsemma nelḥeq-d. Madam icɛel-d ukamyun, donc normal, ad neffeɣ. Ak iqqar dagi, ad tḥadrem iman-nwen, parce que dagi, din i yeqwa le contrôle wala di l'Angleterre. Parce que bac ad tkecmeḍ Fransa, c'est l'Angleterre, déjà ilaq visa, ilaq lecɣal-nni, tsemma ttɛassan mliḥ. Tsemma contrôle de A à Z. Contrôle, mais alḥemdulillah, on a tout respecté, en fait, on a respecté akk les conditions, on a respecté akk ilaqen, ayen i ɣ-d-nnan. Normal, neqqim, calme. Mbeɛd, yeffeɣ-d ukamyun-nni, nesla-s iḥerrek-d, tsemma yeffeɣ-d. Après, des fois ad icɛel, des fois ad yexsi, des fois ad icɛel. Mbeɛd, iceggeɛ-as-d message, yenna-as belli normal, c'est bon, ffɣeɣ-d salamat, alḥemdulillah, vous pouvez bouger, vous pouvez parler, normal, tzemrem ad tceɛlem les téléphones-nwen, y a pas de, tuɣal terwiḥt. Mbeɛd, dinna kan sliɣ yiwen iṣuni-d messenger-ines. Donc, yesɛa la connexion. Steqsaɣ-t acu la puce i tesɛiḍ. Yenna-d sɛiɣ giffgaff. Yiwet la puce, qqaren-as giffgaff. Donc, c'est la même i sɛiɣ. Nniɣ-as amek i tesɛiḍ la connexion, nekkini ulac. Yeqqar ad teskecmeḍ les paramètres, ad taktiviḍ l'international. Oui. Juste activer l'international-nni, kecmen-d les messages ar da. Surtout, surtout la famille-nni yettraǧun akken i d-récupérer. C'est normal. Ẓriɣ, ssiwleɣ-as direct, mazal même pas waḍ ners ukamyun. Nniɣ-as aql-aɣ di Calais, ners, yeqqar-iyi, hu, ẓriɣ yetqelleq grave. Yeqqar, alḥemdulillah, yeqqar, kra dayen ceggɛen-ken ar tmurt. Dayen ṭṭfen-ken, oui, c'est Ah, dayen, yeqqar, kra swayeɛ ara ken-ar dinna, ad wen-xedmen, voilà, ad ken-jujin dinna, ad tafeḍ ceggɛen-ken ar tmurt. Mais alḥemdulillah, après, ḥqa da Calais, nniɣ-as, c'est bon, nniɣ-as aql-ik ners, isem-is, nniɣ-as ad ners, en fait. Nsers-aneɣ dinna, nufa-d daɣen aṭaksi wayeḍ, ad nettraǧu dinna, c'était d 4 n ṣṣbeḥ. Mbeɛd nufa-d aṭaksi-nni yerǧa-yaneɣ, nerkeb-d, nruḥ-d armi d, netta, bon, la destination c'est Paris. Mais llan wigad i yersen deg ubrid. Nekkini rseɣ di Sarcelles. En fait, isers-aneɣ di Sarcelles 95, bac ad nestqehwi, win ḥwaǧen iman-is et tout. Nekk akken d-rseɣ dinna teṭṭar-iyi. Parce que wala, Sarcelles, ma d-nniɣ la pire. Amkan-nni i k-id-isers, isers-ik-id di Sarcelles. Isers-ik exact di Sarcelles, en plus, deg yiwen akken, d lqahwa Baɛraben. Voilà, lqahwa Baɛraben. Les déchets n lqaɛa, iɛrafen akk dinna, snusun ddexxan, ccemma, d tamurt direct. Ouais. D tamurt direct, mi ma d-truḥeḍ si l'Angleterre, très propre, ad d-terseḍ dinna, mačči d ndama, ẓer belli nekk mačči ccɣel, ad d-sɛiɣ ɛla kulli ḥal, sɛiɣ les objectifs, mais Donc, txemmeḍ ad tuɣaleḍ directement à l'Angleterre, tuɣaleḍ yid-s. C'est ccɣel lqunṭa, txaṭ seg Fransa-agi, parce que yessarsel-iyi-d, c'est qu'on dit Paris, cher, ça va. Oui. Ass-a d-yessarsel. Mbeɛd dinna, ini-d tzemreḍ ad tuɣaleḍ, ini-d la personne-agi i k-yettṛaǧun anda k-id-yaf. Nniɣ c'est la gare de Lyon, le deuxième. Ma ur ssineɣ ara kulli ḥal, ssen akka gare de Lyon-agi-nni. Ini-d ruḥ tzemreḍ ad trekbeḍ syin. Akken ma sya normal, bad la carte-nni-inu bancaire et tout, tsemma sya s xelṣa et tout, voilà. Ma sɛiɣ lkac mi sɛiɣ, en plus lkac-nni sɛiɣ d pound, les soldes de l'Angleterre, voilà. Mbeɛd, parce que zemreɣ ad d-jebdeɣ, semmi-s, ad d-bedreɣ dinna, mais le prix-nni s wacu i xeddmen l'échange dinna, c'est un prix bancal en fait. Voilà, c'est les prix, bon, la banque i k-bɣiɣ akken, d'accord, xir. Je préfère ad d-bedreɣ ula dinna. Bref, ok. Après, d acu xedmeɣ akken, nruḥ, maɛlic, nesteqhwa-d, tuɣal cwiya tarwiḥt et tout. Après, teffeɣ-d le D. Le RER D, c'est la ligne, la pire ligne akk dagi de France. Ḥaca iberkanen, ḥaca iɛraben, hu, la, c'est tqaḍ, c'est Fransa, yeɛni, vraiment. Maɛlic, ad teṣbireɣ ul-iw. Rseɣ di la gare de Lyon. Lḥaǧa tamezwarut i walaɣ di la gare de Lyon, ṭṭebba. Kini ẓriɣ ɛla kulli ḥal, nnan-d Paris belli d tamurt iɣerdayen et tout. C'est normal, anda yeqwa kul lḥess llan iɣerdayen. Même di l'Angleterre, les quartiers wwin-t, yeqwa kul ccɣel-agi-nni. Donc, il est partout, même di New York, sɛiɣ weltma di Marikan, teqqar-d même di New York, il y a des problèmes, akkenni, voilà. Abad, rǧiɣ-am-d, smis, la famille-agi-inu, bɣiɣ ad d-nadiɣ ɛla kulli ḥal. Bac ad d-iruḥ, i d-yakupin ad d-kfiɣ axeddim à 14h30. Donc, rǧiɣ-t. Mais le moment-nni, tsemma, normal, j'ai contacté les cousins, Mais quand même, c'est bien, tesɛiḍ les proches, tesɛiḍ la famille qui Non, alḥemdulillah. Le côté-agi-nni, alḥemdulillah, c'est la famille, ɛawnen-iyi, donc, bedden-iyi, xedmen-iyi l'hébergement. Parce que pas d nleḥḥu bac ad nessefhem akk les points-agi-nni, un sans papier di Fransa, qu'est-ce qu'il doit faire les premiers temps, acu i ilaq ad yexdem, acu i ilaq ur ixeddem ara, acu i ilaq ad éviter, ccɣel-agi, pas ad nehder akk fell-asen dans les détails.